Video. Lasayahan. Sige, sayaw. Mas maganda to eh. Parang tunay na katutubo eh. Ay, nakalalo ng isang pusa. Bagay na bagay suot eh. Ganon daw! Ganon! Natusok. Natusok mo. Ginaganon yung ano. Yan. Ay, pang klaseng igurot yan. May retainer ah. Naka-brace na. Pag malawas yung brace mo. Kung hindi nakatutubo eh. Ayun yung ganon! Turuan ka nila na yan.